Praeses clarissima Faust, decani professoresque doctissimi, amici et parentes patientissimi, et denique condiscipuli carissimi, salvete omnes! Quamvis spes et mutatio hodie celebrentur, res diriores videntur. Nobis gradum susceptoris hoc anno manifestum est. Quattuor proximis annis mercatura totius orbis collapsa est. Pluto non iam orbis est, et licet parentibus codice vultuum uti. Cum res undique labantur, facile putes, praesertim si litteras humaniores didicisti, hos quattuor annos similes esse quattuor aetatibus hominis, quae ab aetate aurea profectae ad aetatem ferream pervenerunt. Hinc hodie discessuri quid ab aetatibus nostris Harvardianis discere possumus. Aurea aetate homines maiores fortioresque erant. Non laborabant, quia tellus sponte sua multas fruges fluminaque lactis et nectaris dabat. Aurea aetate nostra nos etiam maiores eramus, plus 15 libris. Nos cogitabamus doctiores esse, nempe memineramus adhuc mathematicam, et discipulis studiorum socialium sententias non invocato Foucauldio proponere poterant. Labor futilis erat. Etsi diligenter laboraremus, Ex-Bas tamen nos confutare solebat. Vita otiosa erat. Alma mater, aulam dico Annenbergensem, nobis alimentum copiosum praestabat, dummodo nobis placeret primo vesperi cenare. Deinde subiit argentea aetas, annus secundus, auro deterior. Fugit iustitia, introvitque discordia, labor atque iniquitas undique erant. Cibus velatus boloco factus erat, et item Tommy's pizza unica. Gregibus octonariis factis pax fracta erat. Postquam studia nostra elegimus, subito necesse erat laborare. Verum enim vero, habitatio nostra maxime mutata erat. Alii ad quadratum ultimum expulsi sunt, alii in paradiso, id est propter flumen, degerunt. Pauci autem beatissimi erant, qui habitabant ubi florebat domus de Eliot. Successit annus periculosus, aetas aenea. Hac aetate fabulosa homines instrumentis utebantur usque ad exitium suum. Haud aliter, tertio anno, facilius utebamur instrumentis Harvardianis. Eheu, saepe ruinam fecimus. Inscientes bibliothecam semper apertam carcerem nostram fecimus, in quo diesque noctesque libellos ac notas mathematicas conscripsimus. Conati sunt quidam hilaritatem huc adferre, at hoc solum perfecerunt. Invitaverunt gentem Wu-Tang fratresque Degras ad spectaculum cantorum eundem. Et denique, caupona capitis reginae condita, aula Annenbergensis, quondam socia nostra, adversaria fiebat, cum nos a studiis avocaret. Hic veteres poetae, ut requiem quandam malorum darent, meliorem aetatem heroum ante aetatem pessimam, id est ferream, inseruerunt. Haec universitas autem semper singularis est, aetatesque easdem retexit. Anno ultimo nos quoque ab aetate ferrea ad aetatem heroum progressi sumus. Sed prima pars anni quarti certe aetas ferrea erat. Nos cum commentariis inopiaque occupationis hiemeque asperrima in die certaminis illustris certabamus. Vita nostra ingrata erat. Sed ecce, ad aetatem heroum et cacumen cursus annorum Harvardianorum pervenimus. Quisque ingenio proprio praestat. Centuriones legionis domiciliae latrinas perfecte mundaverunt. Scriptores commentarios perfecerunt, et ultime stantes seniores, ultimes deterunt. Et si inferiores sumus veteribus heroibus, at tamen res laudabiles perfecimus. Iubilate igitur! Haec aetas item conficienda est, sed oportet recordari orbem extra orbem Harvardianum commoda quaedam offerre. Licebit post occasum solis cenare. Televisio tramites innumerabiles iterum praebebit. Fortasse et orationes lingua patria habebuntur. Ad summam, condiscipuli, in quacumque aetate eritis, hoc semper fixum in animis tenete: vita procul dubio peior esset, si in novo portu habitaretis. Valete!